Horlamasına dayanamadığım gecelerde uyurken yanlışlıkla sertçe dirsek atıp uykusunu bölmekten zerre kadar pişmanlık duymuyorum. Katılıyorum. Çok haklı. Olabilir. Artık horlamayın zaten. Sene 2026 horlamayın. Bunun tedavisi var değil mi? Git burnuna bir şey taktır. Burada ucuz şeyler var yaptıramıyorsan. Horlamak ne ya? Horlamak mı kaldı? Horlar mısın? Asla. Bir de Nereden biliyorsun uyurken? 18 yıldır biliyorum, yalnız hiç yatıyorum duymadım. diyorsun. O kadar da yalnız değil yani. Horlayan duydum. Şöyle, benim uykum derin. Ben de aldıktan sonra odalıp horlarsa sorun yok. Ama benden önce horlamaya başladıysa... Bence dirsek o. ayrılık sebebi bile olabilir. Ne diyorsunuz?